Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jinan Atsiga. Saya dari Ina Sukmawati. Pada video usaha medikasi untuk kasus batuk ini, saya di sini sebagai asisten apoteker Dan saya sebagai pasien. Selamat menonton. Mbak, yang bisa saya bantu? Siap, Mbak. Jadi gini, Mbak. Dia sakit, batuk sudah 2 hari. Saya mau beli obat. Kira-kira obat apa ya yang bisa saya? Umur anak saya itu 5 tahun, Mbak. Perkenalkan, saya Jinan Atsiga. Saya asisten apoteker di sini, Mbak. Kalau boleh tahu, anaknya batuknya sudah 2 batuk berdarah, Mbak. Dengan keluhan anaknya Mbak, saya sarankan Bisolfon Kids ya Mbak. Ini obatnya bisa membantu untuk mengajarkan dapat pada pernapasan anaknya. Ini dosisnya itu 3 kali sehari ya, 2 jam sekali dikasih. Ini bunuh diri aja.